mga tugang, iiba niya to sa satong mga pamibi asindulot sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat. Enot for good health of Mr. and Mrs. Ramon Bolivar and family. Pasasalamat man kan mga minasunod. Magdalena B. Vargas, Trinidad Ocampo, Simplicio Badjola family, C. and Comia family, Greg Ipo. Pasasalamat as in special petition ni Cynthia Villegas, as in thanksgiving for long life and good health of the Magalong family. Mga petition, Enot for safe travel of Edith, Edna, Breeze, Beatrice, Eric, and Expedito Jr. Special intention for Alisa. Sarupang special intention para kay Mark Emmanuel. Petition for Cheer. Petition for good health and protection of Journey Ann. Personal petition for William. Petition for good health and long life for Editha. Petition for good health and safety for Eliza. Isaro pa man na petition for good health, dulot ni Mr. and Mrs. Celestina Fortunato Buena. Personal na petition, dulot ni Joy Nasol. Sarong petition for speedy recovery of Dr. J.P. Sedo. Asin para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Valentin asin Salvacion, Rodrigo, Evangeline, Baby Angelica, Elijah Jami Justin, Felisa asin Eugenio, Marita, Antonio, Cristito, Chris, Eleanor, Felisa asin Rodolfo, Pio, Adorasyon, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio. Ngunyan po mga tugang, Huwebes Santo, asin nagkatiripon kita sa pagselebrar kanhuring pamanggi kan kagurangnan na may temang magkaminuot mootan kamo. Anhuring pamanggi kan satong kagurangnan, sarong pagpreparar, asin sarong pag-antisipar, kan maabot na pagpasakit ni Heso Kristo. Ang Eucharistia na itinaw sa tuya, kan banggin na siya pinasaluiban, simbolo o sakramento kan paggagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Sa pagselebrar niya kan Paskwa kan mga Hudiyo, tinauan niya ini ninbagong kahulugan. Puon ngunyan, siya ang korderong iaatang. Ang kordero na nagpapara kan kasaalan kan kinaban. Ini ang sakong hawak. Ini ang sakong dugo. Si Kristo na satong Pasko inatang. Ang Eucharistia na inapod niya tong agape, sarong bangkete nin pagkamuot. Sa pagselebrar kan bangketing ini, kita nakikisumaro bako sana sa kagurangnan, kundi siring man sa satong kapwa miyembro, sa hawak ni Kristo. Sa pagtaon niya to, kan tanda nin katuninongan, inilugod maging tunay na tanda kan sa tuyang pagkamuot sa lambang miyembro kan simbahan. Sa laugman kan selebrasyon, masasaksihan man niya to, ang paghanaw kan mga bitis, asin man ang paglipat kan Santisimo Sakramento, sa altar kan reposisyon.
Panginginutan ang satuyang selebrasyon ngunyan, kan satuyang namumutan na kurap paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colbera III, kaibaan sa iyang mga konselebranteng padi na sinda Reverendo Padres Alvin Paras OFM, Joseph Abion, Danilo Tuazon, asin Gudi Rueda Jr. Matindog po ang gabos, asin maugmanyatong awiton, an awit sa paglaog. Puna niya to ang satuyang selebrasyon sa ngaran kanama, sin kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Sumaray na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po, Father. Umawon niya to ang mahal na Diyos sa regalo kan Eucharistia na sa tuyang idinudulot ko niyan bilang gawi sa iyang pagkamuot sa padagos niyang pagligtas sa sato. Mga tugang, ako untang niya na sa mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ko'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, tarahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sin sa daga katuninongan, sa mga tao marahay ang inuumaw mi ika, tinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Ulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit mo, Diyos amang makakamhan, kagurangan aking bugtong Yesu Kristo, kagurangan na Diyos, podero kan Diyos, akikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inapan, kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan inaban. Ako aasa mo, pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan mo, kanalang ka. Yesu Cristo Ama, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, warasan sa mong nakikisumaro kanurog ka banal na pamanggi, kung nuwarin ang bugtong mong aki, bago nagdusay kan sa diri sa kagadanan, nagwalat sa simbahan sa paman, kan bagong sakripisyo asin bangkete, kan sa iyang pagkamot, tanganing gikan sa urog kadakulang misteryo, magsakdo kami kan kapanawanin pagkamot asin buhay. Huli kay Yesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon.
An liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Exodo. Nagsabi ang kagurangnan ki Moises asin ki Aaron sa daga nin Ehipto. An bulan na ini magiginindong poon kan mga bulan, magiginindong enot na bulan kan taon. Magtaram kamo sa bilog na komunidad ni Israel na ansabi, sa ikasampulo kan bulan na ini, magkua ang lambang saro nin kordero para sa pamilya, sarong kordero sa lambang harong. Kung sadit ang pamilya para sa sarong kordero, kukuahon kaiyan ang kataid, ang pinakaharani sa harong, sosog sa bilang kan mga tao. Sosog sa makakan kan lambang saro, pipilion nindo ang kordero. Kordero na mayo nin kadiinan, lalaki, sang taon dapat igwa kamo. Sa mga karnero o mga kanding nindo iyan makukua. Sasarayon nindo iyan sagkod sa ika-14 kaining bulan. Asin bubunoon iyan kan bilog na katiripunan kan komunidad nin Israel dapit hapon. Makuasinda nin dugo na ilalahid sa duwang hamba asin sa dintil kan mga harong nakakakanan. Kakakanon ang karni sa bangging iyan, inihaw, kaiba ang tinapay na mayong libadura, asin an mapait na duot kakakanon iyan. Siring kaini kakakanon nindo iyan, an habayan hagkusan, an sa indong sandalya sa indong mga bitis, asin an sa indong sugkot, kapot kan sa indong kamot. Kakakanon nindo iyan nin hidali, Pasko ini kan kagurangnan. Maagi ako sa daga nin Ehipto sa bangging iyan, asin nahampakon ko ang gabos na panganay sa daga nin Ehipto, tawo asin hayop. Sa mga Diyos nin Ehipto, gigibuhon ko ang mga paghukom, ako ang kagurangnan. Ang dugo magiginindong tanda sa mga harong kung sa inyaon kamo. Pag mahiling ko ang dugo, lilihisan ko kamo asin dai mangyayari sa indo, ang pangraot na peste, paghamak ko sa daga Ehipto. An aldaw na ini magiginindong aldaw na giromdomon, asin siselebraron nindo ini bilang fiesta kan kagurangnan. Sa indong kapag arakian, ipagfiesta nindo ini, pagbuot para sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa tong kalis nin bendisyon, iyo an pagako kan dugo, nin kagurangnan. An sa tong kalis nin bendisyon, iyo an pagako kan dugo, nin kagurangnan. Paano akong makabalos sa kagurangnan, kan sa iyang pagkamarahayon sa kuya sa kong itataas an kalis nin kaligtasan, aapudon ko an kagurangnan. An
sa tong kalis nin bendisyon, iyo an pagako kandugo, nin kagurang na. Magayon sa mata nin kagurang nan an kagadanan nin sa iyang mga banal. Sorogoon mo ako kagurang nan, hinubad mo anak kakagapos ako. An sa tong kalis nin bendisyon, iyo an pagako kandugo, gurang na. Madulot ako ninatang bilang pasalamat, apodon ko kagurang nan. Oo tubon ko ansa kong panuga sa kagurang nan sa atubang kanbanwaan. An sa tong kalis nin bendisyon, iyo an pagako kandugo, gurang na. An sa tong kalis nin bendisyon, iyo an pagako kandugo, nin kagurang nan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ta ako, inako ko sa kagurangnan, an mga ipinaabot ko man sa Indo. Naan kagurangnan na si Jesus, kan banggi na pinapasaloiban, nagkuanin tinapay, pakapasalamat, binaak idto asin nagsabi, ini an sakuyang hawak na para sa Indo. Ini pagibuhon indo sa pagrumdum sako. Siring man, an kalis, pakatapos kan pamanggi na an sabi, an kalis na ini an bagong tipan sa sakuyang dugo. Ini pagibuhon indo sa lambang pag-inom kaini sa pagrumdum sako. Huli ta sa lambang pagkakanindo kaining tinapay, asin pag-inom kaining kalis, irinurok yaw nindo ang pagkagadan kan kagurangnan. Sagkod na siya magdatong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapas sa Indo. Sinsa sa imo ang Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Bago kan fiesta kan Pasko, aram ni Jesus na uminabot na an sa iyang oras na malipat siya sa kinaaban na ini, pasiring sa Ama. Namutan niya ang mga sadiri niyang nasa kinaaban, sagkod sa katapusan, namutan niya sinda. Kan nagpapamanggi, kan ikabugtak na kan diablo sa puso ni Judas, na aki ni Simon Iscariote, na ipasaluib siya. Aram na ang gabos itinao sa iya kan Ama sa saiyang mga kamot. Asin hali sa Diyos siya nagluwas, asin duman sa Diyos mapuli. Nagbuhat siya hali sa lamesa, asin hinuba ang manto. Nagkuha siya ng tuwalya, asin nagtapis. Dangan nagpalis ng tubig sa palanggana, asin nagpuon paghugas kan mga bitis kan mga disipulos. Ipinapahid ang tuwalya na tapis niya. Kaya nagdulo kay Simon Pedro, asin nagsabi ini sa iya, Kagurangnan, ika mahugas kan sa kong mga bitis. Nagsimbag si Jesus, an sa kuyang ginigibo, daimo pa sabot ngunyan, alagad magigi mataka pakatapos. Nagsabi sa iya si Pedro, Dai ka sagkod mo arin, man mahugas kan sa kong mga bitis. Nagsimbag sa iya si Jesus, kunda ita kahugasan, mayo ka sa kong kahirasan. Nagsabi sa iya si Simon Pedro, Kagurangnan, bako sanaan sa kong mga bitis, kundi man an mga kamot sa kapayo. Nagsabi sa iya si Jesus, An nakaparigos na, daina nagkakaipo na maghugas kan mga bitis, ta siya lubos ng malinig. Kamuman malinig na, alagad bako gabos. Aram niya kung si Isaya ang pasaluib sa iya, kaya nagsabi siya, bako kamo gabos malinig. Kan mahugasan na niya ang sa inda mga bitis, masulot na ang sa iya mga gubing, asin makabalik na sa lamesa, nagsabi sa inda, nasasabutan nindo ang sinabi ko sa indo, kamo nag-aapod sa ko, maestro asin kagurangnan, asin tama an sa indong pagsabi, taiyan ako. Kaya, kung ako naghugas kan sa indong mga bitis, ako nakagurangnan asin maestro, kamuman dapat magpahinaranaw-hanawan kan mga bitis. Halimbawa, an itinao ko sa indo, tanganing kung ano an ginibo ko sa induman nagibuhon. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Smaray na hapon liwas sa Indugabos mga tugang. Diyos maray na apon man po, Father. Ang selebrasyon na ining misa, inuapod niya to, misa kan huring pamangginin sa tong kagurangnan. Tadigdi sa tuyang ginigiromdom, ang pakikipagbangkete ni Jesus, kaibaan sa iyang mga disipulo. Bago pa man siya dakupon, bago pa man siya kondinaron sa makuring pagkagadan, bago pa man niya idulot ang sa iyang buhay. Normal na ginigibo taon-taon kan mga Hudiyo ang siring na pagbangkete. Ining inaapo din dang Passover feast. Sa inot ang babasahon na dangog niya to. Binasa hali sa
libro kan Exodo, pinapaliwanag kung paano ginigibo kan mga Hudiyo ang siring na selebrasyon. Kan pagdusay bilang pagpapasalamat ninda sa karahayan ning mahal na Diyos sa inda, kung paano sinda ilinigtas nin kagurangnan na Diyos hali sa Ehipto, sa pagkauripon sa Ehipto, tanganing sindarahon sa inaapod niya to na promised land o dagang panuga. Si Kristo, kaibaan mga disipulo, nagkatiripon kan bangging ito, tanganing gibuhon ang parehas na selebrasyon. Alagad, tinawa niya nin bagong kahulugan ang selebrasyon. Tinawa niya nin bagong kahulugan ang pagbangkete. Tadigdi sa huring pamanggi, sa iyang ipinasabot sa satuya, kung paano siya magdudusay kan sa iyang sadiri, kung paano niya tatawanin kapanoan ang kagustuhan ng mahal na Diyos na iligtas kita gabos. Bako lang ang mga Israelita, kundi ang gabos sa mga tao na huli sa pagkakasala, na kondenar sa kagadanan na daing katapusan. Alagad huli kan pagkamuot ng Diyos, tatawaan niya ng kapanoan sa paagi ni Kristo. Sa anong paagi? Sa pagdusay kan sa iyang sadiri. Mga tugang, sa laog ka aning liturhiya, sa tuyang paghurup-hurupan, kung paano ginigibo ni Jesus o ginibo ni Jesus, asin padagos siyang ginigibo, ang sa iyang pagligtas sa sato, sa paagi kan sa iyang pagdusay, kan sa iyang sadiri, sa tulong paagi. Dahil di niya ito mahihiling ang presensya ng Diyos na nagliligtas sa kinakban, ang Eucharistia, digdi itinutugdo sa tuya, ang siring na paagi. Enot, ilinigtas ni Diyos, ni Kristo ang kinakban, sa paagi kan mga ministro na sa iyang pinili, na iyong magpapadagos kan sa iyang kaligtasan o pagligtas sa mga tao. Buting mahal na Diyos na magpadagos ang sa iyang mga pinunan. Buot ni Kristo na ang pagtukdo kan Ebanghelyo magpapadagos sa mga katawuhan, ang pagligtas sa mga parakasala, ang pag-agyat sa mga parakasala na magbalik sa mahal na Diyos, ang pagtukdo sa mga tao kandalan pasiring sa kagurangnan, asin ang pagdara sa mga tao sa tunay na kabanalan. Ini ginibo niya sa paagi kan sa iyang mga ministro. Kaya nagpili siya nin 12. Tanganing sa paagi ka ining mga 12 na ini sa iyang tutukduan, iaandam, na iyang magpapadagos kan sa iyang misyon. Padagos, pag-abot kan panahon na siya maghali sa kinakban. Kasubagong aga, ini po ang saro sa mga maugmang selebrasyon sa buhay niya mo na mga padi, na kaibaan obispo, magkatiripon sa pagdulot kan misa, itong inaapod niya ito na misa sa Krisma, tanganing samuyang baguhon, an samuyang mga panuga kan kami nag-ako kan banal na orden. Tanganing kami pagirumdumon kan dakulang pribilehiyong itinao sa mo, sindakulang responsibilidad na dapat nyamong isabuhay, na kami mga tagapagdara kan presensya ning mahal na Dios sa kinakban, na kami tulay kang grasya ning mahal na Dios sa kinakban, na kami instrumento kan mahal na Dios sa kaligtasan nin katawuhan. Kada bes na ang mga padi nagsiselebrar nin misa, nagsasabi kita na siya nagigibo kan siring nagawi sa persona kan sa tuyang kagurangnan, in persona Christi. Kaya sa laog kang liturhiya, ang padi minagibo kan misyon ni Kristo, pagpapakabanal sa mga tao, sa paagi kan mga sakramentong itinatao kang simbahan sa satuya. There could be no sacraments without the priest, without priests who will make this celebration possible for us. Kung kaya, ini parte na kang plano ning kagurangnan. Sa laog kan pagbangkete, inapod niya ang 12, tanganing maging parte kang selebrasyon, kan padagos na sa iyang, kan padagos siyang pagligtas sa mga tao. Enot na forma. Kaya mga tugang magayon na isipon, na ang padi sa laog kan parokya, regalo nin regalo nin Diyos sa banwaan. Asin huli tayo ni regalo, dapat niya itong apresyaron. Kasi ang halaga kang regalo,
Mahihiling niya to kung paano niya to inaapresyar ang regalo. Alagad bilang mga padi, kami man po muklat sa mga katotohan, kan samuyang pagkukulang asin pagkatawo. Muklat sa samuyang pagkukulang, kaya may mga unmet expectations sa buhay ta bilang mga parokyano. Mga bagay na pinaglalauman niya to na mangyari, alagad ay nagigibukan padi. Tayo gaman sindang mga iba-ibang kakayahan o regalo na pwedeng mayo sa iya, kaya inahanap niya to sa iya. But He remains to be a gift. And as a gift, we have to appreciate His presence sa satuyang parokya. Asin ini totoo sa gabos ng mga parokyano. Muklat kami sa samuyang mga kasalan, sa samuyang mga pagkukulang. Kung kaya nga ni minsan, imbes na kita madarasa, mas hararom na pagpapamibi, na kita ma-inspirar sa pagpapakabanal nin buhay, minsan, nagluluya ang satuyang buota, no? Si Padi kaya, si Father kaya. But we remain to be a gift. And as a gift, we have to live that gift and appreciate that gift. Ipamibi niya to ang satuyang mga padi. Inianhabo ko sa mga paaginin pagtukdo ta, hababawon ang sakuyang buot. Pero totoo, nangangaipunin pagpamibi ang mga padi hali sa mga tao. Tanganing tunay sindang padagos na maging tanda, kang presensya ng mahal na Diyos na nagliligtas sa kinaban. Ini ang enot na forma ng pagligtas ng Diyos sa satuya. Ikadua, sa loob kang Eucharistia, magigirumduman niya ito mga tugang, itinataon ni Kristo ang sa iyang sarili sa paagi kang tinapay, sa paagi kang arak. Magigirumduman niya ito sa mga ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, ni San Marcos, ni San Lucas. Kan sa iyang itugdas ang Eucharistia sa huring pamanggi, sabi niya, ini ang sakuyang hawak, kakananin do ini. Gibuhanin do ini sa pagrumdum sa sako. Ini ang sakuyang arak, ini ang sakuyang dugo, inumanindo ang sakuyang dugo. Itinataon ni Kristo ang sa iyang buhay bilang kakanon niya to. Asin ano ang kakanon? Nagsusugpunin buhay. Nagpapakusog sa tuya sa mga panahon kang sa tuyang kaluyahan. Kung kaya nga ni sinasabi, ang Eucharistia, kakanon niya to sa satuyang pagbaklay, tanganing misi kita maluya, misi kita mga parakasala, huli kang grasya kang Eucharistia, kita kusugon, tanganing padagos kita sa tuyang pagsunod sa kabuotanin, mahal na Diyos. Sa Eucharistia, itinatao sa tuya ni Kristo ang sa iyang buhay, padagos sa itinataon niya, tanganing kita pagirumdumon, dai natatapos sa pagdulot niya sa iyang sadiri sa krus, sa enot na pagkakataon, dai natatapos ang pagpahiling niya na yung pagkamuot sa satuya, sa madugong paagi kan sa iyang pagdusay nin buhay, padagos siya nagtatao kan sa iyang buhay sa satuya, sa paagi kan Eucharistia. Kung ang Eucharistia, regalo ning mahal na Diyos, tanganing padagos niya itong akuon ang kusog, inspiraron sa pagpadagos, sa paglakbay, bilang sarong maray na Katoliko asin Kristiyano. Arog kang sarong regalo, giraray, dapat niya itong apresyaron, ining regalong itinatao sa satuya. Kada bes sa laog kang Eucharistia, magayon na kita nagaako kang komunyon. Magayon na inaandam niya ito ang satuyang sadiri. Huli taaram niya ito, ini sarong regalo na magtataonin buhay, na magdadagdag nin grasya sa satuya. Tanganing sa tahaw kan mga pagsubok, sing kadifisilan nin buhay, igwanin Diyos na kaibahan ta sa pagbaklay. Kita padagos niyang papakusugon, itutukdo, dadarahon sa tunay na dalan, pasiring sa iyang kahadean. Ikaduwang forma ng pagligtas sa satuya. Kada bes sa pinagsiselebaran sila ang Eucharistia, ipagpasalamat niya ito sa mahal na Diyos, padagos siyang presente sa buhay kan kinaban. Ikatulong mga tugang, kung paano ang Diyos, si Kristo sa loob kang Eucharistia, padagos siyang iliniligtas kita asin nagtatao kan sa iyang sadiri. Siguro magngangalas po kita sa ebanghelyo na sa tuyang binasa. Naiiba ang pag-istorya ni San Juan kan ebanghelyo sa tuyang nabasa. Kung si San Marcos, si San Mateo, si San Lucas, nagtukdo kang Eucharistia, gamit ang mga tataramo ni Kristo, ini ang sakuyang hawak, ini ang sakuyang dugo. Alagad sa ebanghelyo ni San Juan, dahil niya sinambit ang siring ng mga tataramon. Imbes sa ebanghelyo na sa tuyang nadangog,
nagirumduman niya to. Mas itinawaan ng emphasis si San Juan, ang istorya kung paano si Kristo naghugas kan bitis kan sa iya mga disipulos. Tanganing itukdo niya, sabi niya, kung ako na sa indong maestro, naganaw kan sa indong mga bitis, kamu man dapat magpahanaw-hanawan. Kung kaya ngani, sa loob ka ining misa, gigibuhon niya to ang pagrumdum kan paghugas si Kristo sa bitis kan sa iya mga disipulo. Pero ano ang itinutugdo sa tuya ka ini? Paano si Kristo nagtataw kan sa iyang sadiri? Tanganing itukdo sa tuya na sa tuya nga aarugon o aarugan. Si Kristo nagligtas kan sa iyang o nagligtas sa tuya, nagtaw kan sa iyang sadiri sa paagi kan maugmang paglingkod. Sa paagi kan maugmang kan paglingkod na pano nin pagkamuot. Ang paghugas sa mga tugang kan bitis sa kultura kan mga Hudiyo, iyon ang pinakahababa na trabaho na pwedeng gibuhon kan sarong surgoon. Difficile. Ang dakulang, difficile ang siring na trabaho. Si Aling Tinding ani, magigirumduman nindo. Si Aling Tinding sa Batang Quiapo, nagirumduman nindo. Kan siya pinahugas in bitis ni Roda, linang kawano sa upa, kan sa indang space, dakula na itong insulto sa inda, taminsan nagtitios sa sinda, linang kawan pang upa kan sa indang. Pero ang paghadok kan bitis, gibuhon niya sa atubang kan mga tao, gibuhon ni Aling Tinding, dahil niya kayang gibuhon. Kaya anong ginibon niya? Hinampas niya si Roda. Masakit na gibuhon. Ang tunay na magpapakumbaba, tanganing ipahiling niya ito, ang tunay na paglingkod sa kapwa. We can imagine Jesus while he washed the feet of his disciples. Aram niya mga tugang, si Judas magpapasaluib sa iya. Si Jesus magninigar sa iya. Sinan sa iya mga disipulo, siya dudulagan o matatakot tulikan sa indang buhay, asin siya babayaan. But all these things the Lord endure. Kasi aram niya, naglalaom siya. Mangyayari ang pagligtas. Minsan ngani, ini sa paagin na difficile para sa iya. Na siya magsasakit asin tunay na magpapakumbaba. Solamente magigibo sa nakan tao na igwanin dakulang pagkamuot ang siring na gawi nin paglingkod. Mga namumutan kong mga tugang, it is not always easy to serve, to give ourselves to somebody. Miski aram tana na kita linuloko asin kita nakukulga na. But sometimes, it is the best way to do. Tangani na siya makanood, tangani na siya tukduan niya to, tangani na siya mamuklat sa katotohan kan tama. Kung kaya, minsan kaipuhan niya to na pagtiusan ang mga difficile asin siguro sabihin niya to, ang mga injustices kan iba sa buhay niya to, tanganing ipahiling niya to, ang tunay na paglingkod. Kiisay kaya ang mga bitis ang dapat niya itong hugasan? Bitis kan sa tuyang agong, na nagtaksil sa satuya, kan sa tuyang aki, na dain nagpakilabot kan sa tuyang mga paghingawa asin kapagalan, bitis kan sa tuyang mga amigo, o kung si isay man, na naging dahilan kan sa tuyang dakulang pagsakit, alagad kita, araw ki Kristo, inaapod, na kaipuhan maghanaw kan bitis kan iba, tanganing ang sa iyang pagligtas sa mga tao asin sa kinaban, magpapadagos. Sa laog ka ng Eucharistia, hagado niya to ang grasya. Muklas sa katotoohan kan sa tuyang kaluyahan asin pagkukulang, natabangan kita ning kagurangnan na makusunod sa iyang halimbawa, kan tunay na pagdusay kan sa diri, kung paano kita ilinigtas ning kagurangnan. Amen. Masasaksihan niya tungon yan ang paghanaw kan mga bitis. Ang ginibong paghanaw ni Jesus sa bitis kan sa iyang mga disipulos, sarong konkretong pagpahiling kan dusay na paglingkod.
Si Jesus nagwalat kantugon na magkaminuotan an lambang saro. An pagkamuot naglilingkod asin pirming andam na ibabaan sa diri para ikahalangkaw ang Diyos asin ikapamate ang pagkamuot sa kapwa. Ini an misyon kan simbahan na iwinalat sa paagi kan mga disipulos sagkod na makaabot sa puro kan kinaban.
Matindog po ang gabos para sa pamibi nin banwaan. Kan banggi bago siya magadan, si Jesus nagpamibi kay ibaan sa iyang mga disipulos, kitang tiripon ngunyan sa pagiromdom kan huring pamanggi, ibanta si Jesus asin mamibi sa Ama para sa gabos niya itong pangangaipo, ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa kinaban, magiyahan sa orog kararom na pakasabot, kan lubos na pagkamuot asin paglingkod ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an may mga kapangyarihan sa kinaban, makasabot kan espiritu kan sakripisyo ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga sinusugutan kan demonyo, mapakusog kan halimbawa ni Kristo sa iyang pagkamaimbod sa Ama. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa pagpahiling sa satuyang arualdaw na pamuhay-buhay, kan pagkamuot ni Kristo sa Eukaristiya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sakrifisyo kan Eukaristiya, magwaras sa mga gadan kan buhay na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, nagdudulo kami sa imo, kasi nagdulot kang samuyang mga pangangaipo. Sa kapakumbabaan, susok sa pagkamuot kan Eukaristiya, asin pagkamatinao kan aki mo samuyang padi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya nin Eukaristiya. Isusunod po ngunyan ang pag-ako kan mga santo olyo. Kan subagong aga, pinagkonsagra kan satong arsobispo ang banal na krispa asin olyo para sa mga may helang. Ngunyan sa tuining inaako digdi sa satong parokya para gamiton sa mga selebrasyon kan banal na sakramento sa mga maabot na aldaw kan taon na ini. Ang olyo para sa mga naghehelang. Lugod ang nagihelang nalalahidan kaining olyo, mamatayan ang pagmalasakit ni Kristo, sinasaiyang nakakaligtas sa pagkamuot, sa hawak asin sa kalag. Pag-umawon ang Diyos sa God paman. Ang krisma. Gintulit sa kaining pinahamutan na krisma, lugod ang mga aki, asin ang mga gurang na nag-ako kan bunyag asin kumpil, asin ang mga padi na nag-ako kan orden, mamatayan ang grasya kan balaog ng Espiritu Santo. Pag-umawon ang Diyos sa God paman.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ang sako sa nasendong atang, maako man lugod kan Diyos samang makakamhan. Agon madlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan sa mo na maninigong makisumaro kaining mga misteryo, na sa lambang pagrumdom kaining sakripisyong sineselebrar, nahahamanan gawi kan pagtubos sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya ang totoo, asin daing kasagkoran na padi, sa pagdugdas kan forma nindanay na sakripisyo. Enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot ka ini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na dinudulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya, kaiba kan mga angeles sin arkangeles, kaiba kan mga trono sin dominasyones, sin kaiba, kan gabos sa langit na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kaya maugayo na Ama, kaming nakikimaherak sa imo, nagpapamibi asin naghahagad, huli kay Hesu Kristong aki mo sa mong kagurangnan, na akuon mo, asin bendisyonan ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian, na enot idinulot mi sa imo, para sa banal mong katolikong simbahan, kapag kanigo ang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon, asin mahadean sa bilog na kinaban. Kaiba kan mga surugoon mong si Francisco na sa mong papa, asin kan obispo ming si Rolando, patin kan kabos na nag-aataman, susog sa katotoohan kang katoliko, asin apostolikong pagtubod. Giron na mga kagurangnan ang mga surugoon mo, asinan gabos na yaon digdi, nan pagtubod midbid mo, asinan debosyon ara mo, para sa inda nagdodolot kami sa imo, sili na sina nagdodolot sa imo, kaining sakripisyo nin pag-omaw, para sa indaman sana, asin para sa gabos indang katood, para sa pagtubos kan sa indang mga kalag, para sa paglawom kan sa indang kaligtasan, asin karahayan, sinang naguutob kan mga panugaan inda sa imo, Diyos na ing katapusan, buhay, asin, totoo. Sa parupakinabang asin magalang na pagrumdom enot, kan mamuraway na Maria, danay na Virhen, ina kan Diyos,
asin kaguranan niyamong si Yesu Kristo. Siring man ki San Jose, esposo kaniyo man sa ng Virhen, asin kan sa imong mga santos apostoles asin martires, ki Pedro asin Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian, asin kan gabos mong mga santos, huli kan sa indang mga merito asin pamibi, itugot mong pakusugon kami kan tabang kan sa imong pagsurog sa gabos na bagay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ining dulot niya mo bilang mga surugoon mo, siring man kan bilog mong familia, namimibi kami kagurangnan, na magayagaya mong akoon, asin husayon mo ang samong mga aldaw, sa imong katuninongan, dangan hawason mo kami sa daing tapos sa padusa, asin ipagbuot mo na kaming makinabang sa katiripunan kan sa imong mga pinili, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Namimibi kami, O Diyos, na sa gabos na bagay, ining dulot papagkaniguon mong bendisyonan, midbidon, parigonon, gibuho na maninigo asin mauyunan, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kanaki mong urog na namumutan sa mong kagurangnan, si Yesu Kristo. Bago kanaldaw kan pasyon, nag-ako siya nin tinapay, sa mga banal asin mahal niyang kamot, asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo. Diyos sama niyang makakamhan. Pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Kaya niya ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pag-ako niya kaining mahalagang kalis, sa mga banal asin mahal niyang kamot. Pagpasalamat girare sa imo, nagbindisyon, tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, kaya ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaining tinapay, sin paginom kan kalis, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sagod na ikamagdato. Kaya kagurangnan, kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan, ginigurumdom ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, sinman ang mamuraway na pagsakat sa langit, kinayuman sa ng Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Nagdudulot sa imong malinawon na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, in ostyang dalisay, ostyang banal, ostyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkoran, sinkalis, hindanay, na kaligtasan. Lilinya ini kan maugay, asin matiwasay mong lalawgon, asin ako ang banal na sakripisyo, daing digtang hostya, siring na pinagkanigo mong maako, ang mga atang kan surugoon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo,
kan sa mong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo, kan urog kahalangkaw mong padi na si Melchizedek. Nakikimahera kaming nagkapamibi sa imo, Diyos na makakamhan. Ipagbuot mo na inidarahon kan mga kamot kan banal mong anghel sa sinanglitan mong altar, sa atubang kan Diyoston mong kamahalan. Tanganing kaming nagpapakinabang, kanurog ka banal na hawak, asin dugo kan sa imong aki, sa pakikisumaro sa altar na ini. Anas mapano manlugod, kan gabos sa langit nun, na bendisyon, asin grasya. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Giromdumaman kagurangnan ang mga sulugoon mong si Francisco, mga sulugoon mong nagadan na nainot na samo, may tanda nin pagtubod, asin nagtuturog sa katuninungan. Nagaarang kami kagurangnan na sinda asin ang gabos nagpapahingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar nin kaginhawaan, liwanag asin katuninungan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kami man ang mga sulugoon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagka-mahirakon, papagkanigoon mong matawan, nin kahirasan sa pag-iriba, kan mga banal mong apostoles asin martires, Juan, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agueda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, asin gabus mong mga santos, namimibi kami, akuon mo kami sa indang pag-iriba, ika na dain nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagwawaras kan kapatawadan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan, huli sa iya kagurangnan, inigabos na karahayan, danay mong linalalang, pinapabanal, binubuhay, binibindisyonan, asin sa mo, iwinawaras. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos so na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Amanya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa aru-aldaw, hitao mo sa muyangon yan. Patawadon mo kami sa samo mga kasalan,
siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imoan kahadean, hasihan kapangyarihan, siring mahan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpati na raohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katunino Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. sa kong kusog, sagkod paman, kun kita magtios sa kakurangan,
sa iya man liwat mabubuhay. Girom duma si Hesu Kristo na nabuhay liwat sa mga gadan. Siyaan sa kuyang pagtubos kan sa kuyang buhay. Siyaan sa tong kusog sagod paman pagtubod paglaom pagkamuot magdadanay sa indo sagod paman girom duma si Hesu Kristo na nabuhay liwat sa mga gadan. Siyaan sa kuyang kagtubos an sa kuyang buhay. Siyaan sa kong kusog sagod paman. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo na siring na binago kami kan pamanggi, sa imong aki sa panahon na ini, magkanigoman kaming mabasog kan bagay na nagdadanay, siya na nabubuhay as sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Masasakihan niya tungon yan ang paglipat kan Santisimo Sakramento, pasiring sa altar kan reposisyon. Ini po ang pasunod-sunod kan prosesyon. Cereales, susundan kan Turiferario, ikatulo ang Santisimo Sakramento, asin ikaapat ang mga disipulos.
kanhawa ni Kristong idinusay aki ni Virhen Maria kagtubos ning kinaba Pinangidam iya namun dagul uya sa to nakisumaro sa katotohan pagkabuhay sa kinaban magayon katapusan kanhuri niyang pamanggi disipulos kaibahan inotaban katugonan sa sagiring mga kamot doseng apostol tinawan buhay niyang sinanglitan verbo na itawang kunay asin na itinapay harak na ni dugong buhay minsan dain nakikita ang kalag ni pasariga pagtubod palaada Novo ceda tritui, prestet fide supplementum sensu effectui. Genitoque lausetiu bilasio salus honor virtus quoque sidet benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen.
Inaalo ko po ang gabos sa magdulot nin panahon sa pagpamibi sa atubang kang Santisimo Sakramento sa mga oras na ini sagkod sa alas 11 nin banggi.